écoute maintenant, sans plus tarder, mon cher ami Yvon Jean, toujours à Solovox, Politique des Islames. Je vais faire quelques Émilie et terminer avec un poème sale, joie, avec la musique de JP. Ça va bien, si vous l'avez. La plupart des poèmes d'Emily Dickinson n'ont pas de titre. Moi, j'en ai trop. J'ai bu une gorgée de vie. J'ai bu une gorgée de vie, savez-vous, ce que j'ai payé exactement une existence. Le prix, ont-ils dit, du marché. Ils m'ont pesé grain par grain de poussière, m'ont mis en balance pellicule contre pellicule, puis ils m'ont donné la valeur de mon être. L'unique goutte de ciel. Ils n'ont pas besoin de moi. Ils n'ont pas besoin de moi, mais qui sait, je laisserai mon cœur en jus. Mon petit sourire peut bien être précisément ce qu'il faut. Je n'avais pas le temps d'haïr. Je n'avais pas le temps d'haïr parce que la tombe m'en aurait empêché et la vie n'était pas si vaste que j'épuise l'inimitié ni n'avais le temps d'aimer. Mais puisqu'il faut bien s'occuper, la menue peine d'amour, me suis-je dit, me suffirait. S'accumuler comme un tonnerre. S'accumuler comme un tonnerre à sa limite, puis s'écrouler grandiose, alors que la création se cache. Voilà qui serait poésie ou amour. Ils sont le même âge. On les éprouve sans l'éprouver, on les vit, ils vous consument. Car à la vue de Dieu, nul ne survit. Me bannir de moi. Me bannir de moi si j'avais ce don. Invincible ma place à tout autre cœur. Mais si je m'assaille, qu'elle peut avoir, sauf à réduire ma conscience. Et puisque nous sommes deux rois, comment faire sauf en abdiquant de moi-même? Le cœur veut d'abord le plaisir. Le cœur veut d'abord le plaisir, puis des raisons de ne pas souffrir, puis ses petits calmants qui ouatent la douleur. Ensuite, il veut s'endormir. Enfin, si c'est son bon plaisir, de son inquisiteur, le luxe de mourir. Si je puis empêcher un seul cœur de se briser, je n'aurais pas vécu en vain. Si je puis alléger une seule vie de la douleur, ou apaiser une seule peine, ou aider un faible merle à regagner son nid, je n'aurais pas vécu en vain. Emily Dickinson. Et maintenant, je vais profiter de ce magnifique musicien. Je vais vous faire un poème en joie. Sûrement qu'Emily Dickinson aurait écrit en joie, ce serait aujourd'hui. Elle a publié 1775 poèmes, 12 de son vivant seulement. Le grand promeneur. Il sauve un œil, personne ne le voit. Les pieds ben gelés au bas d'une tour. Il se redresse le canadien pellicidé, encore pris, très dissite là, dans le détour. Il se gargarise dans la gorge le mouton. Il se replace la boule dans l'estomac. Il se défait dans le papillon. Il se renchaîne après ce qu'il n'y a pas. Comme soudé après du parpaing, il focaille juste à s'assir. Une autre journée de mendiant à se rafistoler un avenir. Il rapporte aussi petit ses sacs de misère. Une larme coule, mais c'est pas de la joie. Il tremble en embuscaire. Le fret, le traversé, il fait frais.
Direction Sopin Populaire, rue de la Mesure commune. On y servira du pain pis de l'air. Bon cadeau pour l'homme d'infortune. Fait qu'il y a temps en ligne qu'on le save. S'assite avec ceux qui mourra. Ça marmonne dans place, ça énerve. Il se mangera à soupe, s'en ira. Abouti d'un ruelle de série, toute plus sale l'une que l'autre, il cherche un coin, ben à l'abri, du vent pis toutes vous autres. Maintenant, il aussi qui va, il fait passer le temps en attendant. Il jongle avec son passé, ses reliquats. C'est bien qu'il n'y a plus de temps. Il aura bien scrappé sa vie, c'est un fat. Quand la boisson a embarqué, est-ce que le clou de trop, il s'enfoncera. Pour lui, tout était déjà avant tressé. Quand il repense à son jeune temps, puis tout ce qu'il a mangé de coups, au bonhomme le maudit sacrement, il se demande s'il n'est pas devenu fou. Toujours tout seul de sa gang, survivant dans ses pensées, entre les claques pis les bains, il attendait les fessées. Tu subis en râle, tu t'étouffes, pas le choix, rien qu'un enfant. Mais toi ici en silence, tu souffres, adulte bien avant ton temps. Je me souviens aussi de la bonne femme qui m'aimait pas trop elle non plus. Fallait toujours que je me la forme, sa foi dure m'a vengé dessus. Pis quand tu peux, tu te sauves, d'aboutir avec des comme toi, des poqués, des fuckés, des pauvres. T'es dans une vie comme empruntée. Hey, la bombe! Police! Qu'est-ce que tu fais là? Montre-nous tes papiers de crotte sale, veux-tu manger une volée avec ça? T'es rien qu'un bon à rien. Détale! Je pense que je vais aller inquiéter quelque scène. Une pièce et nuit pour une canette. Je vais marger, maudit vingtaine. À me réchauffer les idées, j'ai le cœur fret. Ouais. Ça rentre le poison dans les veines. Enfin, c'est un peu moins tough, vous êtes un peu moins laite. Mais je vous dois un chien de ma chienne. J'ai rien que ma poésie un peu fumeuse. Mais vous décrire le vie eux autres, ceux que vous voulez pas connaître. Vous allez voir que c'est pas de leur faute s'ils sont pas de leur vie contre-maître. Mais que si ça peut bien donc donner. Après tout, vous en connaissez bien. Puis je vous tombe sur les nerfs, moi, le crotté. Ben, faut que j'y retourne à ma vie de chien. On remet le pack-sac sur le body. Je vais continuer à aller délirer ailleurs. Mais vous avez pas fini avec moi. Parole de grand promeneur.